Fe nhw I Shaun Pinney, yn cynrychiol I Castell Howell, a rwy'n swyddog cynllunio a marchnata. O ddydd I ddydd, mae'r job yn ymrwyo gymaint. Ni'n mynd o wneud bwydlenni I gwesteion, gweithio gyda ysgolion, campaigns marchnata. Mae'r swydd yn amrywio eisiau gymaint, llai beth gweud beth fi'n wneud o fore tan diwedd y dydd. Mae hoff beth I am y swydd yw'r ffaith bod e'n newid bob dydd. Does dim yr un diwrnod gwmws yr un peth. Felly dechrau ar ddy Llun yn gwneud bwydlen, a wedyn erbyn diwedd yr wythnos, falle ni'n gweithio arno campaign I hyrwyddo bwyd newydd sy'n dod allan. Yn y byd creadigol, mae cael rhywbeth gwahanol I weithio arno, mae'n exciting iawn. Wel, fi'n reiddiol o Sir Gyfyrddin, wedi mynd I prifysgol lan y Casnewydd, a wedi gweithio dros Gymru gyfan, a wedi dod nôl ar ôl sawl blwyddyn. Mae yna rhywbeth amdano Sir Gyfyrddin, mae'r balans o busnes a phleser yn ffantastig. Chi ddim yn rhy bell o fod ar y traeth, yn arben mynydd, mae jyst yn arbennig. Fi wedi dewis sector bwyd fel gyrfa gan I fod mor eang. Mae yna eisiau gymaint o amrywiaeth o bethau I wneud. Ni'n hyrwyddo products newydd, suppliers newydd, a mae'r pwyslais ar cyflenwyr lleol yn cael ei wthio. Mae pobl yn hoffi'r ffaith bod nhw'n prynu'n lleol. A mae'n gallu helpu'r cyflenwyr bach I cyrraedd y nod sydd angen I werthu i'r cyhoedd yn rhywbeth diddorol I fi. Mae Castell Howell yn lle arbennig I weithio. Dwi dim ond wedi bod yn gweithio yma am 5 mis, ond mae'r teimlad o fod yn rhan o deulu yn arbennig. Fi wedi gweithio yn sawl lle dros y blynyddoedd, ond ar y diwrnod cyntaf ni'n teimlo fel bod fi'n rhan o rhywbeth mwy pwysig, fwy o faint na just y swydd rydw i'n wneud. Ni gyd yn gweithio fel un teulu, un tîm arbennig o dda. Os mae yna potensial I datblygu gyrfa o fewn y cwmni, os mae llawer o'r cyfrwyddwyr wedi dechrau ar y siop waith, really, o stack o shelves a wedi gweithio un yn lan. Mae'r cwmni yn annog hynna, really. Maen nhw'n hoffi pobl sydd gyda etheg gwaith da. A os maen nhw'n gweld bod yr etheg gwaith yn iawn, mae yna potensial I chi just dringo lan y ladder. Peth mwyaf cyffrous I finne yw bod y sector bwyd yn newid mor gyflym. Ni'n mynd o fod yn buy local I mae styles gwahanol o fwyd yn dod mewn bob blwyddyn, bob tymor hyd yn oed. A mae popeth yn newid yn really gyflym. So os chi'n hoffi'r y fath o beth yna fel y dwi yn, mae jyst yn cadw chi ar flaen eich gêm trwy'r amser. Yn tip I ar gyfer rhywun sy'n dechrau I gyrfa, byddwn ni'n gweud, yw trial I gorau. Gofyn cwestiynau I pobl os ydych chi'n deall rhywbeth. Byddai pobl yn mwy na digon I ateb y cwestiwn. Maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud. Maen nhw'n mai helpu, really. A byddwn ni'n jyst yn gweud y peth fwyaf pwysig yw'r yr etheg gwaith. Mae'r sgiliau iaith Gymraeg wedi helpu un swyddi ym mhob swydd wedi cael. Mae'r ffaith bod fi wedi bod yn gallu siarad Cymraeg a yn siarad Cymraeg yn naturiol gyda pobl wedi bod yn extra bonus I pob cyfweliad wedi bod yno. Mae gallu siarad gyda'i cliented yn Gymraeg yn helpu nhw, achos ambell weithiau maen nhw'n teimlo'n anghyfforddus yn siarad yn Saesneg. Yn enwedig yn y byd busnes. So mae gallu siarad yn naturiol yn Gymraeg gyda pobl wedi helpu lot. Mae manteision o gweithio sigar yn eang iawn. Mae'r bywyd rhwng
gwaith a phleser yn ffantastig. Chi mynd bod yn gwaith a wedyn o fewn hanner awr chi ar y traeth neu chi lan ben mynydd. Mae'r work-life balance yn arbennig.